Дышъэр сыдэущтэу ащэчыгъа? Пщы горэ сымаджэ хьылъэ хъугъэ. ӏазэхэр къырашӏылӏагъэх, ау зи ӏэзэгъу къыфагъотын алъэкӏырэп. А лъэхъаным пщым ичылэ сыӏаз ыӏоу лӏы горэ къыдэхьэгъагъ. Пщым а лӏыр къаригъэщагъ. Сысымадж, сыгъэхъужь, ыӏуагъ. Лӏы ӏазэр пщым еплъыгъ, узгъэхъужьын слъэкӏыщт, ыӏуагъ. Сыд фэдиз остымэ сыбгъэхъужьыщта? ыӏуи пщыр еупчӏыгъ. Домбаим пеӏэн дышъэ къысэптымэ, узгъэхъужьыщт, ыӏуагъ. Унашъо зэдашӏыгъ. Пщым еӏази ыгъэхъужьыгъ шъхьаем, дышъэр ащэчын алъэкӏырэп. Домбаир къэзыщэчын щэчалъэ пщым иӏэп. Къошъошхокӏэ лӏы тхьамыкӏэ горэ хым пцэжъые щишъэщтыгъ. Къэбарыр зызэхехым, ар пщым дэжь къэкӏуагъ. Домбаимрэ дышъэмрэ хыӏушъом къягъащэхи, сэ къыпфэсщэчыщт, ыӏуагъ. Пщым дышъэмрэ домбаимрэ хыӏушъом къаригъэщагъэх. Домбаир лӏым аригъащи, къуашъом раригъэуцуагъ. Ежь псым хахьи, псым къуашъор зэрэкӏэбыгъэр ыгъэунэфыгъ. Етӏанэ домбаир къыраригъэщыжьи, дышъэр къуашъом раригъэлъхьагъ. Гъэнэфагъэу фишӏыгъагъэм псыр къэсыфэкӏэ дышъэр къуашъом раригъэлъхьагъ. Джы домбаим ионтэгъугъэ фэдиз зионтэгъугъэ дышъэ къуашъом илъы хъугъэшъ, ишхыжь, ыӏуи къыраригъэхыжьыгъ. Джаущтэу лӏы тхьамыкӏэм домбаимрэ дышъэмрэ ыщэчыгъэх.